aciklu thom keraisi karbia rona teng pen ke ningkan ki jut lo mo ajo bajikri ni lo te thang aciklu isia tarik isiar ni po la isiar ni thang aciklu pulo te la ke itum karbia tum ke ningkan kimi lasi kadowe karbi ke doan karbiang long lapen along kaprek ke do atum aphan anta nili APHLC pen ningkan kimi akardom pajir iglo kardom lapen ning thelo ilitum penap mesen pensi kado weta la ningkan kimi penap bunang kok lo mo aju penseta penap pulo bagi kerhini apilote la si ilitum mesen pensi celebrate thekpo ningarong chipi thekpo la pen hempuar na maphan keru kardom akam ta claim thekpo pusi ning thelo akero pipar pilosar nang lipen puthot karbiang long arat lapen ensil pen ang tan ke do kaprek along ri mate district long ke do akarbi tumhanan tame alang lihin pensi ningkan kimia bahaphan alang li pensi choropon lo lasinon dam to penang peneng we jasime nitum ka chethan kang tung mate ka chethan pon jelam thekela lo ilitum pena pa bangkan ningkan kimia lo posi special itum culture puthak sintum chethan ponji jutang lasi pinanga tum kamatha bangkalan lo itum ijutang polotang te peri pen chenglok emethang elami kilo lum temo hirjir lapen la songsi cerap bling hormu topik elami ki pen chenglok setame ipindeng sumpot lahai ta isi khayang theklo lapen elama ki dai tum khayang theklo lapen ilitum ke do ke thak ot iduram da ilitum lake labang so ajutang along si tum tuyat lo setame labang so ajutang phan komat lo ke pareng ver la so putak sinon itum je thanam ji la si ki pareng ver ke lahen lo ilitum constitution la si tum constitution long article 19 1d long itum langdam pentum non che than bona la si article 19 1d aputak ni li sar phane pathan je pang phana por pipon po setame than thia prang anthropology ateng a definition ateng pen nili sar phanse aprang si apor pilo culture mane kopia phanse ki pudam la pen anthropology puke ko puson lo ba kopia phan lo ilitum karbia lam pen alang li phan apor pilo la pen alang li than pon pon no ilitum culture puitum kado weta chipuhur titi la culture chepe thenangji lage ilitum ajutang pulaya culture ilitum ke claim ke dam ko sonma anthropology along lapen sociology along kipuke culture is the sum total of the life of a tribe or a community pujo hala culture polong idum aperi ke ching thang chot kali athema eperi ta ching thang nang po seta eperi ke ching thang abang ke karbia peta mania dum ta nang ching choy dun det ta thek mania bamun ta ching choy det ta thek la ke la ching choy det lu pule alang li karbi pun elo karbia culture nang en dun det lu pu pun elo la thuke la si a culture abang ke sum total pulotente ilitum bisaralam sa kijun itum che tong lok lo te karlong hodei ho pupo tot prong po sa sugi jun nang ibo ho pupo wate hor sita jun rapet po la pen kowe sita chu rapet po la anda culture lo wala dak kitab along ketok ke true culture la si la hello la so kit lai huya lama bang e long por heji chini lo te chini tung polo te la ke dak di phua mata bookstall long lok ta thek la pen mo throk atarik pen thang throk atarik pen dak asam
book fair ดิผู้ปุโดยีอหอมกรอนทลอยดิผู้ปุโดยีอรกอมฮัลโซนี่ฮัลโซกรอนทลอยลองอิลิตุมkitab ason long do hadak le nam dun si ta chok ador lege the utakali introduction to anthropology po akitab along le nang litum porhi si ta chok po non anthropology po alang li itum teron sang ho pulo anthropology po la ke Greek alam la ke anthropo po ke munit po logy po ke to talk about anthropo means man and logi means to talk about po logos po binong ke logos po pensi logi po bang lake pir the munit ke doan alam ko son mala so ke ko puson mala so community ke ko puson mala so tribe ke pula kachini kang tungra kachin ki ka che than college along seta university along seta school along seta baili tot prong aling seta seminar along seta la ka chingki apansi la ka anthropology munit atum aputha ka chingki ke than ulai anthropology puke la si anthropology ke porhe ta mesen la pen la ke che tum ja ka ke che tum ke bongo sena tum porhe pik la pen anthropology India anthropology department ta dogamati anthropology survey of India ko da do la so office along ta lang nam lo te thek long pa Shillong se do alu gudam po na thu office ke the pi do hadang ni li seminar batai si dun long lo hala da ke the to ban ta bongo sena tum si ong athe mahala tunge munit alang ge chining tung pik la so munit la so khay tom bang athe ma munit ko la so khay ko piloma pu chini ne tik ke la tum phan ko pike claim si ke me po ma puta chini ne ba ko pike claim si la tum phan pivir det unji ma puta la si ke chini thegi la hello anthropology alam anthropology la pen sociology ke lam the dung important pu ia dim la si la ilitum anthropology bulatang te klar dak pan alang li than polo la pen anthropology buke ilitum munit akhean labang so alam bada ot adur kachini ja phan si labang so anthropology pu a subject ta kibilo non la dak itum Assam University difu campus long mata department mata dulo asining ke hanga tum ke la dak ta chali dam long lo akero paper pilosar nang le phan la pu ke pathan je phan ka chuning ria teng pen nang li ke than lam ke paklar ki pi pot akero paper pilo la pen non isi kachini nang je bang la lo ilitum non anthropology pu ke tum chini at lo flada pen seda me pinana tum pulo ilitum e culture pulong te ipindeng sumpot elam ki ijutang kadogabe ilitum elam leve te khei rengone ipindeng leve te ilitum khei pu pang thegone pu pinana tum ta hirjir pen ke tokka dolo la poson se lam men ke thana dolo se dame laka do kawe elam iki pindeng sumpot ot adur aphan an kiraya bang komat lo la sinon itum than pon pola sinili sarpan sinon apor pipon lo la ka do kawe binding kira het pen ke papeng ke komat lo la non itum sarpan arjupona la so a culture alam itum ka chibi ver longji aphansi hala India a constitution article 19 1D along ke to hala dak Assam a tribe a hill tribes atum phan la ke nang sot lo pa da ke tok du ke to idet Assam hill tribes pu ke jong lok atheke Constituent Assembly of India along lam ka ching ki ka chadan hut abattai Reverend JJM Nicholstroy kaning J je culture latum nitum hill tribes atum amethanga culture do amasi hala Rohini Kumar Chaudhary la pen kulodhor choliha mane ne atum ke pudun lo kopia culture lo pu
la so naga tu pu di da monit piti po apu si alek selam si cewek roi titi so na culture he pu amasi nang tum culture pu tong ka sing kijima pu ala reverend Nichols Roy pu culture pu alam te nang tum kecil tu nang tum nang mathadun pemida nang tum nang podun de ni tum long pu culture kang tui ni tum culture kang tui ke nang tum nang cho podun ni tum long nang tum ke ku ot ebu ku ke ot lo pulo te long li ke hut lo pulo te nang tunga akibi pu ki tin bo ne tum ke recho tum ta ke kheti ke claim rapet ka du tum long an ke chu ta ing ni rapet recho tum ta so na culture kang tu ye culture ke nang tum ni tum long nang podun di pala so ki pudu la potsi ni tum culture mangke chi bi bek nangi ni tu la sik schedule ki bi ke la itum culture ta ka pe do thibia phansi itum sik schedule itum phan sik schedule ka selam ilo la pen itum culture ka luksan dia phansi ka na hok dia phansi la non BJP atum ke atum ke sik schedule nang ne pura kapi phuk ya phan kai ke claim rock la tom bang ke karena culture cerai dan nang culture do kok na culture do ver na puyo itu ma inglong asu culture kapa vedet ya phan la se la sik schedule kapi phuk ji ke mon il la tung ki bongo sena resas la kalang la napen Islam ni sarang arjudun la la asam donthaloi di pu ko pia posi di pu pinam kok malabang solam ni chining tu sa da ke asam gronthaloi di pu ke district ta kali gente kali alam ba ke da asam gronthaloi di pu karbiang long puelang tu punai polo ke la solam aprang hut nili Kokrajhar DC do hut nili tung hata ke Kokrajhar book fair pasin tu ke tok ne dung bi cheng lo ne li hello hada ki bi cheng lo Kokrajhar book fair do to Kokrajhar ka district lo town lo mati di masih itu halo suge 60 dolar velang anta setan itu hala Kokrajhar buru tum anong ka petheji aphan ge neli kai ta claim te kang hada la masi Kokrajhar book fair sinil daga bi non daga bangke Assam Gronthaloi Dipu mane Assam adang isilo lake Karbi Anglong do pupu intum te la bari alam bang ke pale dam ke alam meaning alam te ka pele dam bang Karbi Anglong Autonomous District do pu hala alang litum pu intum te avelo non ke pusi ki pukang tum la si non ke di pu isi a town lo ka samang bong si do puan si alang litum kapacetang la si Assam Gronthaloi Dipu hala abinong Gronthaloi pulata itu malam ga lidet kedi abinong la article 19 ateng 1 d ateng pulotang te la pen 60 dolar ateng pulotang te itum daka Karbi alam men datok nang ingraji pen chokali la ke Karbi Anglong Autonomous District Karbi Anglong Autonomous Council Area pula Council Area mane Council Area pun si punang po mati di apa ada district ini dokok ke Council Area Lamchap Kapiklang Luthui Lamchap ba Luthui Kapiklang Kopuloma Mela pada bangalam pinaglo situng karbi pen kupu ajai puhedi ajai pusita beji lamchap kapet klang ajai mane read ajai apan he di ajai feel apan he di ajai pusita elitung pu meji lapen lalong Karbi Anglong Autonomous Council Area book fair pusita ba exhibition books exhibition pusita English pen talk that meji apot lu ba Assamese tok dun ong pu tok dun ing tung ong ba papet tok dun nang he ili tok ri pu ta pudun de yo ya thema no man ke Assam ar lu si do po
Asam tokri pugel tum pupe ya. Kita district pi posi tok pon peder na. BC Karbi Anglong pu tok peder lo. Lah bang hello alam pete. Lah kai Karbi Anglong Autonomous Council Avelu pugi pukang tu la pu ya. La pen ili tum non nangli pen bang solam pak la mai silama ko ni nangli fan silama judun dela. Ili tum piniar ni anta non Karbi Anglong pusi tum tok bom di. Kita Karbi Anglong ke si prek cek district lo daki. Karbi Anglong prek cek mana kupian lo? Karbi Anglong ke autonomous district pusi tum cipunai ma po. Kalang. Kalima. Kalang. Kan autonomous mati itu mereka. Kalang lah. Autonomous pu doverni. Autonomous pu alam the doverni. Autonomous dong siapa pulutan itu siksul kita tali bilu. Kalang. Karbi Anglong district pu chotlo te lagi Kamrup district pu sonchot anat lo. Lagi halak Nogong district. Nogong district pu sonchot anat lo. Sita itu autonomous mati. Lasi ladak isi kang cabdam nang kace ton itum pacing badang ko yung mati di. Ko nasi keputusan si itum kace plang mahala rib nam nang ko. Lasi itum hala Indian Constitution lo itum lang nam lo putih theklong ji article 244 along si itu manja semet jakong nai pilo. 244 hada kita ke scheduled and tribal areas bisa dak labang so a scheduled and tribal areas buke to tolong po pathe bang ke lahen lo ili tu mopen pulo ke di. Inglong aso tum ke amethang ajutang anem aron ateng ingcholim. Laso ko si non hala ke dokok pena joksi ili tum jakong kacehar jakong si non la article 19 along ta ke dodum long lo binong at ke la pen itum ki pachok lim jia phan inglong aso det ki pachok lim jia phan mangke 6 schedule pensi iltum phan nang kim nang rang pilu la hen lo ke mati di la so pena jok si hala Indian a constitution long ta article 19 1d long ta doji la pen ilitum article 244 la pen 244a along itum hadak lang namlo te tum klar tak pen itum thek long la hen lo la pen binangana tum ki puru thulang sa la ilitum APHLC tum ke autonomous state da puthak nang ne la pen langle la pen hang he sik sidul chot po la si la bang ke alang tum si kachini ne pusini pudam bi athema paragraph 20 ateng 6 schedule long ke paragraph 20 lo la pen Indian constitution long purlo pulatang te article 244 la pen 244a schedule and tribal areas bhada ke tok dolo la hen lo ke mati hala da ke klar dak pen la si ilitum autonomous kupia posilong lok lo pulatang te la hen lo itum ke chengsi ke ilitum ke aprang meta India so kali de la so posi ilitum India arlo lelu dunno pulatang te eson maison agreement ke tok vek pulam ton ke lagi kali makalang sadi cuma ngatum ta hada 6 dulong lang ada thekloi ke hada cuma ngatum medium ta ko pipine recho tum hala dak ekor dupik hanya hada hala dak ekor pensila tum aja kong mangke la pusi chibi pon bom lo la pen India Union long nang ludun chok lo lam mangke lahen lo deed of accession non hala dak Manipur arecho la pen non Kashmir context le tum lang namta theklong po 1954 aning kan di Indian Constitution long 370 ku people lo kelong non lo polo tangte prang pen India ar lo le ki do kali dia lahen lo kalang lo la pen las itum chali nai alam Karbi atung hala sohut ke cumang pen doraper masih cumang aricu atum la 1949 aning kan independence long that ningkan isira chitim baga PC ilitum Karbi Anglong ta India lo ke ludun tu kalang 1949 ke cuma ngadum ga sohi hot lo ke ama hala sohon matha krang lo ne ko son no ne amat Karbi aricho bang sohi dun delan non anta har lo teng le lam no te non anta Karbi tu ke India lo kalila na cuma ala jitu mekhala jame kalilu kali lason nang je plan to that lang nam lo te mane lo teng kada porkimo history teng lang nam ta deed of accession bang avida nelita 6 schedule pur sob lo sedame chomang akhe tum la pen jentia la pen Manipur tum la pen kapre khala Tripura long ke do are cho tum an ke do deed of accession do ya sedame Karbi tum ken nonanta
deed of accession bang abidet Sohi hedet. Sohi hedet. Sohi helang non. la si lo teng pulo tang de itum ki independent country sonang nak lo Galang. India lo le tu tun sida Inisialam normal long ki klang lam sar phane ko ni arjus ko det po. Bidasing leng pulo Karbi Anglong ke non ke richo tang hor rong asar tum ke bisar ke bang ke law and order tum ke arjujelu pusi tum hanang pu. La sinang li soma ta me chelan pa me pusi tipu. Tek la bang ke kopilo ke pudam ke sar la bang solam puthake. Neli ka chini ateng ke ahok lo non ke arjujelu eson ke. Six schedule ateng claim kleja ka posi non ke Karbi richo habe pinpo lapen kopumayong tehala wopong asar rong asar atung kabisar ke non ke la magistrate atung judicial court atung lapen DCSP atung arjujelo non ke athema six schedule pipuksi 2009 aningkan itum without referring to la hala itum pinpo habe atum alam tokte pinsi itum judicial court accept dun dat lo deng dun dat lo ama judicial court pe do hup lo hala judicial court atum copy pen copy allo pen hala tum ke kabisar po hala tum kabisar ji ke CRPC pen IPC pen Evidence Act pen lai hui pen si Indian Evidence Act lai hui pen si hala tum bisar ji hala Evidence Act CRPC IPC along ke habe pinpo rong asar wopong asar po hui ke tahada ke tok ave de da pot si wopong asar ko pilomai pupo rong asar ko pilomai pupo habe pinpo tung ko pilomai pupo porque judicial magistrate tung arjujelo non ke SPDC tum da arjujelo athema SPDC ta non ke judicial court arum si do koklo non ke lapo ya DC matanta judicial district magistrate judicial atum a district magistrate atum pen itum DC ta district magistrate lo la bang so district magistrate DC bang ta hala chief judicial magistrate alam se arjuna kok ponon ke Islam sardan disi isia question il ngam do koklo Chief Judicial Magistrate atum ta constitution ateng masi kroy tum no karang lo bi polo 6 tu lo ateng ko bi polo tum kroy kreat kente ke kroy kreat ke la itung council de tum la pen Assam government tu pe passport idet lo ke 2009 aningkan del ke passport de court atum ta arjide nahi bola ke arjide ne binom ke seta ko pe passport idet lo del la polo tang te kavoilet ke lo tum malang tum lo thakang ni to sipini kavoilet lo law tum la Assam government pen kasalam hadi hala establishment of judicial courts hadi everywhere hadi hala tum si our side ended lo hala bang so ho nelita meeting along a meeting bang seminar ason lo ha Guwahati administrative staff college arlo meeting ke do nelita do long lang hang miji ke hai ta do la pen ke lun setimung ke hai ta do o Karbi Anglong pen ki dun ta hala sohut neli che dan nun sop lang nitum judicial court nitum judicial administration council along do koke kopilo judicial court ke ban nangi po alam neli che dan nun ola an ke hala tum nang thak lo inut kono komane Hazarika po nang tum ke akita avedet ke pujana pu la sini pulo neli lun setimo ke hai ke tok olu ke puneli pudun lang hala sohut ahok neli tok dun vek lang ningje dun vek lang hala sohut seta itung kachini ne penajok che kroy dun dat lo council tum che kroy dun dat lo non hala tung alam pe thedam bang ke nang tum tribal custom bang ke nang tum executive la pen judicial la separation avedet titi la porsi netu judicial court wanang kok lo pusi pudak seta alama bangala pugali itu ma court dolo Karbi atum a traditional ta siksinol arloke la itum gedotang Karbi a culture Karbi a judicial system
Ladakh si ilitum executive pen magistrate executive pen judicial dak si separation nangi. Non ikal dia lobo. Non ikal lider lo bang court abhansi one thurong lo hada. La boy 60 lo teng kal lider lo non ke. La sola ma ko share question dolo sa. British atum ke lahai Inglong asotum ke thekte chini ne pusi hala bangso judiciary bangke ke thak lobo. Kalang lo. Di. Ili tumhanan kang hono bloke. Itum bhan hala tum ne dang thak pi pedet lo. Hello ti. Nang kang hon lo. Nang kang hon lo. British nang kang hon lo ili tumhan la bangso ron bangke la tum ke lupi kelom ti la pen lam ta tum ke chini ne la tum ka hok lam de than. Laso tangkam ha ka vea jok si la tum ke han ke pinang ne pu bolo to. Kalang hala tum pu hedi itu tribal atu ame thanga long mesen putih hala dage pu lapen lada ka bang kilu buah bang le dam de ni le porhia teng de kali kilu itu hala to mang lah itu man ke hala Constituent Assembly debate long Jaspal Singh pen ebi thakarta lason se pu mane it is not good to destroy the custom and culture of the hill tribes kula sangi tok do alam mane hala tumar custom and culture betang sen pike pujo kopilo itu ngekle kopisi log aselampo Munit hanga pe media phansi log se lamboda ante log apre ke claim nangi pihak kang si dolang hala ke dotang na mitang sen loge puyo apo hala pe dona puyo British tu nganing jege ente no bangke constitution pini la judiciary la magistrate atum sistem constitution afhan bange tuteli si karkan pamil pudang pulang la seda la non itum judicial pan puno hela ban ki puno da ka thegela po helo that so a law ke Assam government si pe pass that ke te hala ke papas da fan ke tum kupilo tum puduno la masola ma pumelo itum council tum si puvare nahi le MLA tum si chikro dunde de nahi la bangso assembly lo MLA tum kro dunde de nahi le karbia MLA tum badi masa MLA tum da boro MLA tum kro dunde de nahi le ta kro dunde kente la hello election se alam ke thipu I alam lo la hello chini ke jakong la penol la dai tum sonthom hormu chini nahi pirthe long de pirthe long sonthom hormu do tum jakong lasi kethe naya jakong mangke law making body lo lage legislative pulo ron ka selam legislative pulo tangte ilitum ladak assembly da legislative lo kalang la dak council long la tot prong tum he ya dak legislative dolo dak ta la pen parliament da la ta isi legislative lo law making body lo dak lasi legislative puke law ka selam aja kong dolo la pen ka selam atum lo lapen executive puke la selam det pen hala ka keri mate karju atum la ke MP penceng lok prime minister penceng lok chief minister atum anta la ke pon atum lu lapen latum executive lo ka selam lapen hala karju atum jong si kache tonte dokok polote judiciary si mate court atum si inside pu no na bangai tum dakelang nangjia bangke kopia posel daksi miam tum tot prong lama ke illegal pulote court damna pole la tum damna non ladak council pen resolution and na poja nang ne lo lakeni tum mapan nang ne lakeni tum 6 dola teng pen itum customary law court pang tang thunang po judicial system lapen ason development ason am ta dak pen siklem nang po lo tok den ne tum dok det nang ya pot lo kan la ke thek non ta tok mi lang he tok mi non ta tok mi lo aroti kan ke constitution ke non na do bom lang still alive non ma reng bom lang ente abo BJP tum tribal tum han ing hon o pugente ka che krong ande non tok det don BJP tum le ako islam lo sa BJP atum ta ST morcha pusi ji pulude de ST morcha atum BJP tum ta ST morcha do pusi pulude te non ST fan polante non trading license pi det kente kalang lo kalima non tribal dan pola voter sing thane te ST jong sing ka krong ST morcha do pulata te non tribal dan council voter sing thane puninge na tum ta kalang la morcha bo yor hala te more to act la pulai la ti la se la da ke tum nga chini nam naya bang ke la lo mo pen het jong lai tum che than lo khail le reng na ji pusita ron ben si itum phanang ke rai approve langji pulotang ta evidence langji pulotang te Indian constitution long tum purno lam kaning je ya phandai tum article 19 il tum 1 di mai ki do meeting ki do anda il tum la dax do yalu lam kaning je dai tum freedom of speech and expression ning je ta me lo bai tum constitution of do lo kente tum hanang pidalo ke hanang pidalo ke la son thak thak si ili tum phan jakong hem rit la pen ili tum ke dam ke wang aja kong dam tame claim tame la puson claim tame lo la pen la puson se aja kong dolo po anda constitution si ili tum phan jakong nam people lo kalima sardi kalang la si constitution alam itum croy fake ni
constitution alam law alam ki kroi kroi pena joksi itu makke bangke kivira krong nasi dam bom lo pen itu ma long real antal lapen non lake itum judicial alam lo lapen non isia bangke lah lo kiram tang neli peneng we labangso tokso hong jaiman si neli reply pingtung ele tum IMP akai Horan Singh be alangli pechalong damlote tum theglong ji ele tum akai sarjai ka thar pan alangli ki pu Lucifer pu lasi la non batai si choche lo batai ni phongni non ningje theli lo lasi alang jong si inut MP law making body along alang ta inut lo Karbiang long pen a representative polotang de alang li ko pusona lam sningje nai ma lake alang li chini nai akai sarja ka thar ke lake Lucifer lo ko lapen alang li phan kupia thesi Lucifer lo alang li jong si Lucifer lo pote kado ka beta Lucifer lo alang en number 1 a Lucifer lo po bang se tum jong nang ko athe alang ta non ke munit kente munit hian dan ke ko puse Lucifer lo ako Lucifer men tu lo ka chitong ala ako ni la solam ako nang li peklang tu det lo po ako ningje twing tung e atumi dikhata ne li ningje lo je ne phan Lucifer pulo la ben ne li hala ilitum APHLC Foundation day long speech uta ningje pe melo ne li Horan Singh be MP ka hai si Lucifer bu nin ning khok thabu pe neli ge methang man si ka je defense chotana ne Lucifer bu late pilo la ke alang li si wan la solam itum le wan gali angel la ka Bible ben si wan la ke ne le wan gali Bible ben da alang li si wan la si ne alang li phan than du lo Lucifer ke pilo hada Bible long ki pu ke Lucifer ke ar nam la phan ha sining ang song la phan ar pu gi pi ke ar nam phan ka pe ro anong ka pe the la pen alang li phan ke rab dun ji phan lok si alang li phan Lucifer phan ar pu gi pi la pen Lucifer bang ro ta ro thek olo lun da lun thek pik lo pusipu kan da kan thek olo lam da ningje ak lam dok o ningje thek ki lun ke kan ja ta thek pik ke ja bang lo amat hala Lucifer ke mat halo ba pu la alang li lun thek o lam ningje thek o pas alang li long dun da dun toy lo tamom arna matikala tu dun toy lo penang anatum ke dun toy lo la long aning dok o lo amat non hunle ki lun ke kan atum long ke risu o karyang tu bang dun toy ning hang o ma ti di la son thak la he la ke ki putot alam ta gali lo ho alam mang lo amat si hala sota Lucifer bang che ma tha lo je ni pu an ke lun ke kan ke theng ne long nang dun toy tum ta du ulu la pon ni si la ki lun ke kan ke ruan ta ne phan si nang lun nang ro nang ji putang ho Arnam han lagi lun ke ro nang ji gali ne lidar long le ni ke dun nang ji gali ke ro dun nang ji gali ne phan nang ro nai ne si lidar nai putang ho hala ma Arnam ben che dan thu rom pusipu la ka Bible long se tok la masi Arnam aning thilo amasi sining ang song pen nang pe klub phit la long alang li long ke dun toy penang an tekala tum ta la long nang dun jui lo dak pir the nang klodun phit lo nang pe klub phit lo ma za dak pir the si do pwe lo ke pu an gen ni li ki pu ke ne ke ante ni phan Lucifer nang pu lo ne ke lam ka ni ta lam ke dok pe ne ni ge thek the ki lun thek o bang ka li ke kan da thek the ande ni ke Lucifer bu ne phan nang pu ji quality ne thang da we ga di Lucifer ga je plang dun ja quality ni ga kitab pen por he po ba ma phan a holam than wa la lu a hokalam ke than lo te la ke dok jin ga li ga di la ke a hokalam ke lam dak pu mati la sia la ba pu a hokalam ke lam dak ka che ko ke la thak thak pu mati di yo la he la si ho ka lam mang lam la ke dok jin ga li la ke lam dari lam cham plang ga ning kia bang thoke la ke dok jin ji me ni lam so phan
malom so pan ta alle bang do de ji la ko la si ne li pan Lucifer pun nang puke thang ta che tonte pu ne li pu ne li thang ta che tonte la ke se ta lang li ne pan pu bot ibar ti chong hoi lo na ako ne li ki pukang tung mang ako long na pulo ne li hong hari apan lang selet pik pugadi hala ko mane akramsa pulo ne pilo ne nili lam ning je pu non akramsa amasi akramsa sangho masi pu et lo lage je ai ka thar le ning je ka li pu ki pu tu ako yong si nili hong hari apan lang selet waret pulo ta la carbinem pu ko mal ho ke to kali ko mat lo lage print carbinem lage hong hari tum hong hari ili karbi hong hari atau ma dharma alam lok lo daketok la karbi nem da daketok ba kapangru ketok pukali de la nitum le pencong ali de pot bang ha sar man tu ni si pencong sondro intikathar nili punua sopo la pen nili methang ma Jones intikathar IAS la pen Milton terang nili tum sila ke printa kompien ingkan lo la ho que print a encanta 2011 an encan sinilitum print la so kitab peklang lo hong haria dharmo kai ta pe dover dia phan karbia dharmo kai ta pe dover dia phan pe memu chot dia aron ban pulo ke punangi hong hari pugala ta sanskrit alang i tu malam ta li det ke lata la bosi tu pun ka aron ban la si aron ban pu ban ake ban pu intung te det ni tomba la si carbinem pu carbinem pu la si pu ilo carbinium pu dang det lo de nim pu lo de niom pu gala ke ohomia sanskrit pen si ke wan japlang de la si carbinem anem ki et alam si pu amasia jahat tum pulo anem ki en pulo te pinyen ne api phan si pule hedi setan ni tum pu thulo kali asomar tum anem nang tum nang somar anem ti en tu he pu li karbi tum pu ma pu pe pu gedi la pot si itung ge karbiatum an ke hem puarna ma somar ge mati di and asomar ha nam ki anem ki et pu alam si ni tu ngapele dam si karbinem pu la ke hong hari ba aron ban kitab lo lagi la pen isi ni li pukang tung la lo non ake hai sar jai ka thar phan lam karbok asona son lamar bok lo Lucifer pu pen cheng lot kapachu bai lok rong phan ke than nam pu ne kapachu bai lam ase velo constitutional lam se ke than nam rong ke dam pen di la si non ne ki pui pu bang ke alang li ke inu MP lo elected representative lo karbiang long arat tum si ka toy lo karbiang long kali including Dimasao haladak arat ki do an arat tum si hadak ka toy lo parliament lo and then non ni li alang li phan la dak na si challenge lo lok sabha speaker phan Lucifer pu pudam hai ma Narendra Modi phan Lucifer pu pudam hai mala Amit Shah phan Lucifer pu pudam hai ma hemprek na pipe article 244A implement hai he pulotang te Lucifer lo pu pudam hai mala lason pudam hai pote hemprek pijata hai sida me non ke alang li tum si ruling lo alang li tum for example ne pijat po alang li tum si dot pen or lo non alang li tum si lothui buhi sida me alang tum long dolu la si ke tokji ke tokte ke alang tum long si chakong dolu alang tum si ruling government lo ke claim nang ji ke dam nang ji kado kavita lo te alang tum si alang si chakong dolu kalima kalang sa kalang lo ante kopie pose opposition no male dak nang sor sare lo abinong et ka me thaja ko ngini ni la la puna ko po athia lang si nut parliament long lam kaning je dunia bang lo ke inke patu mi he isi alu kang lilo autonomous state abil lang dono private bill for ki molong incap eta private bill pen ke hemprek ta hawason ason ke long pugana hota theklong le lage ajat allo le introduce pusida a procedure do constitution na teng pen bill ponsi place vek nahi te bollo absolute majority ta hai simple majority ta hai sida me halada ka MP to na che dono nahi non ke private bill pen si rada phan apharlo ka joli po plus or sing bege rada phan ke pal dilo private bill alang litum pilo ke pitu rong alang litum pulo small state agenda ke BJP long duk puken te BJP tum si autonomous state people puken te ande prime minister si bill ta ke ponang ji abinong ke Oren Singh be prime minister bancho ning rinang po la pen prime minister si bill ta ke ponang ji kali te home minister
si ke pon nangi la tu ke non abinongat ke private bill pon di ka feril tebul lawan ta lok sabha lawan na place ahe a bill pon ahe lo ka feril lo son ben ke private bill pulote ladak menang thek don pin komane fan speaker fan pidam joy komane fan pidam joy akar bar lo komate private bill pulotang te aprang be biren sing kita claim lo Silam ni lang private bill bilo bo lang lita bilo lagi constitution ing sabe ta lagi nok ta Congress mo lagi lagi Congress atung sarkar long ledet api hadi ke doti ke claim kle long ledet api bang 545 MP yang bom ben pute bill place play pin pensi la pinam chok polanda hempre ki pian da bang private bill pensi long la pole lage khonna si long play पर 2/3 majority do nahi law ke papa sita lage tum common sense nahi ma 2/3 majority le pupeta simple majority bang pharo phora plikebra phong bom ben bang thom ke bak babai ko bak simple majority an ke nahi mati non ke private bill ke mane pocket long putha bam chot ke bang hala lok sabha speaker ke bang men thuchu bori det lage ngapen silam ni dam sarha pen pulola ni la karbi ne malam hai non karbi yang long ni ke aron barim lo ili tum karbi tum ke hakko pe aron barim pusi kroy bom si pinik ong lo sita India long ke aron pen si kachari constitutional tank pen si kachari law tank pen si kachari pulotang te itum karbi atum han a ke kang thim pusi itum kachi pulo dan Assam lo ke largest population lo disan April itum sida ke bang chenglo mate Assam le Columbus lo sita people itum karbi ang long karbi atum people si nonanta constitution long karbi atum ta amena anni an arondo apilo alang tum amena adhorom do people si constitution long nonanta pavida lo gente lasi la bang solam kining jedam bangke nilining jedam nang kokpo 1961 anikan Hindu atum 1,84,021 do ende itum aron barin pukona loge do gente kumar lante la bang solam ka pinchong ente 1961 bangke lan dolo 1971 bangke 3,42,416 Hindu atum nang dolo lapen 1991 ke 5,62,102 Hindu atum nang dolo ente itum aron barim tum kona loge do kente aron barim bohadak tok te det itu man si Hindu nang pincong lap lo kente kumalo ka pincong ente hala so ge Christian atum punang kok lo pulit sartun ta alang tum Christian lo nili bang aron barim lo lasi India long ke article 25 ateng ke ninghang te ajar dhrom darim lo pulotang di itum aron ban atum ta people ante la bangso dhrom amen people sinonanta India hala census of India lo pos amen thap dunde der lo labang sars le non pini pathana labang so aron mangen ang lipen chini posa kopi posi ko sonsi ke thap dunde der lo ko sonsi ke thap nei ma nan noi paklar dakta sarla lake la so lo ke toke lake la so alot thui ke toke lake karbiang long rasnoitik itihak long si tok do dei lake niliki pinchong alam ta kali sar jai ka thala ke pinchong da kali borsing rong pharake haile ki pinchong da kali ka pinchong ke census of India tumsi ka pinchong Rasila solam bangke emetha ka phansi adai chitin nang kok pahejo athema ili karbiatum netum aphan karbinem ba kalite aron barim pu nituma dharmo aron barim pu nang petok long tu pu hedi non anta chief census commissioner along non anta memorandum pidam delang lapen ili tuma MP atum MLA nalo MP parliament along la solam ningje jalang lapen ke MLA atum ta assembly along la bangso alam ningje jalang memorandum ta pipelang neli pubom lo memorandum tok non lapen submit anak karbiaron ban puje tok long nangji pura neli tok rong le lote
บางนักพูดเลยใจกระทารสีละแกคริสเตียนกับเป็นมันยาพันบอกคนนิ่งเยทุร้องตาเทกละลามาสิเนี่ยลิแกจีนี่เราก็บุษนสิเกตอกในมาตาเสร็จตัดตอกลงตอกนูดักบอมเลยละแกนนแกเคลมในเตอิลิตุมาเอ็มพีละแกละเป็น MLA บางพอตุม MP ตุละเป็นดักอิลิตุม council เป็นresolution เนี่ยไป pass ในเกเซนซัสหูการเบียตุมาพันadharmo bang aron barim karbi aron barim pura pache tok long nang ji pusi punang ji cuma ngatum bang ke bang pude amat pache tok de niom tre pahala tum bang pache tok long de si ili tum ta son si che tok long nang ji pura MP Horen Singh be memorandum ha prime minister pan pinang po lapen ke MLA tum memorandum chief minister pan pinang po lapen ilitum autonomous Karbianglong autonomous council atum resolution endra alang litum abangke direct latung ke presiden pan pidam kokta un latum mangke autonomous council latum under 6 schedule ke latum aja kong tu directly chief presiden long ke damjita ako presiden ke constitutional head loke kalang constitution an I am full hola ke aku takta hala nona presiden bangke tribal amunit lah ki puda ki pidam joy muchot tribal apan alang li ningje vertiti la sikitu da lai le tom aron ban padonang ko phanabo kalang labo mena tum pacharjak nang phanabo kopi ha siksidul na pita kalang lo laki ame thang boleh ke autonomous boleh nang me thang ayak kong boleh mati ko ansi thana lang mati auto rickshaw pucing lok pen itu kapacini pet jangan tadi kali lonte la penisialam ni pini nong vela bang solam pacining lang apong lo ni tum karbi ricolong li tum asar nang dun lo sara theng no sini li ninggelo ricolong karbi ricolong sini li pulo phu nang ke doang kole Karbianglong karbiatum aron ban puat adhorom aron ban tum adhorom amen tekangoi nang kupima kirsi nilitum tame nang deng dun po nang kroi dun po posi karbiri cho phan tum chupukang lo labang so lamang ke asopo phana chudak medical college ke bang hota ke so nang chelang hota ri asopo karbiri cho asopo phasini labang so alam pukang lo non la nitfu ke doang ko labang so richong hoi long ke doang ko le labang so karbi aronamen arona dhoromamen tokangoi pusi alang tumphani tum kachupudo sita pini Karbianglong IMP MLA atum ta labang so alam mangke non ta claim hai he ke koi bang ke tumasar jai gathar aphansi kai ke ta chut lodji pu lodji sorsar lodji alang li phan sorsar sete meeting ta paju thek na BJP atum BJP lo gente RSS bongo sena tum lo gente lasi nangli tum long raja kong rara mulu raja kong ke do tum jong si claim plang play pulo tang te claim up pulo tang te ang hoi pen chio noi ke claim thek eli tum sar dolan census of India long tame labang so karbiatum aron karbitum ad horom amen tame lang li richo tum cheng wai pen amen thap dun thek pu sita nang tum pinian ne thap dun thek thedet ke Banglam karjo polo lasi labang solam ke nang tum chini nangji non karbiatum kachere nangji karbiatum pulo khe kang thim karbitum lo khe kang thim pu kachipu te khe kang thim kachipu tuliram rong hanga ke hai te people te karbiatum han hindu pin chonglap gente aron barim konalonte labang solam itum non chini nang kok punon ke la pen ladak nili ki pukang tung la hello la so hong jai pen ta la bang so hong jai pen ki pukang tung la hello la Horen Singh be akhai sar jai ka thar pan ki pukal la hello rat atheng no dia chang nai pukadi aprang sike ame thang malo dia chang nai athe alang MP ang hoi mate MP ar pu deng dia ra phi alang li rat atheng no lam jai bo mahut hembre ka farmat api chiru re puning je lo gadi non ke api chiru re pop abang ke hello wing lo un elo pura cobai delo Karbianglong apen di masa arab pan cobai delo
BJP nili inun MP unet delo one thek delo 244 eta 6 dola teng ben jakong char jak thek thelo po anno che ora rar phan dia chang tha posine pukang tu ngala ma ke unet delo dia chang na po lagi lapen nili pu isonalam to sulang alang letum constitution kachini ne kapori he ong mang humang ram lu mang humang ram ri posandek dhoromalam people mune pan ki pupo lasinili peneng mela dakpan ki pukang tong ke lahan lo nangli pinawama constitution India a constitution la pen asona constitution chinam namra che puri tha halada constitution akitab mate constitution alo thui arlo lut lia prang introduction part of the constitution pudoji halada puri tha ladak ke to ke preamble pulo we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic. And to secure to all its citizens justice, social, economic, and political liberty of thoughts, expression, belief, faith, and worship, equality of status and of opportunity, and to promote among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation in our constituent assembly this 26th day of November 1949 do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution. Lasi nangli la preamble le porhiason de India adet along ke kopipia dharmo se doma nangli chini ko Islam ne dak alang le phan pulang jong tung la sarjai kathar phan dhor honghari phan lang selet alam nang legi polam bang ton melu nilita honghari ho nang li tang ton melu nang li honghari pu konat si ke tok do nang li nang than thato konat lo ke tok do nang li constitution si nang li ta ke kroi aron si ke kroi pulo tang te people karbia tum aron barim donai punang le hala constitution long nang li parliament long ningje donai det kente ha labang solam ningje noi nang li non da po ningje noi nang li non da nang li jong si karbia tuma adhorom amen pado nang ji pado wek nang ji pulo jong si nang li ke kroi pa me pulo tang te parliament long nang li se je pado no jai karbia tum ta aron barim donai punang li labang solam ben ningkane si apor do apong dolan ningje donoi atema la election jong si ke ningje ap e pulo tang te nang li si dia cho hang nai nang li phan si karbiang long rat ke nang li phan parliament long nang toi du 2024 le to hasar jai ka tha le dia cho hang nang ji kali nang li si dia cho hang nai karbiang long rat phat nang li karbia khe phan arja po posi nang li phan parliament long nang toi du karbi to maron pacha nang ji puta parliament long si nang li phan toi du lo people nang le dak ningje le dak meeting long nang li sar jai ka thar man ke sor sar lo te ha lapen isi ni li puntung dei nang li gian doma bente labang nang li mat thadet tha prang isi horen sing be ke hai phan puntung jong si ini tum evidence langi pulote hala census ke bang long langoi adak religion amen tok lablu Hindu, Sikh, Christian, Buddhist, Jain, Parsi hai tok lablu hala dak aron barim tum phan ajara provision na pipon pedelo others budunang ji mati others budunai hala others along hello iltum ala aron barim buji tok nege non akimina ke klang tum an hadak sin include pu non la bangke ningje dun thekhe si ame thang si tham bakbe ki putot pajaju alama ke lasi thalang san ni lalang li phan la solam nang li phan ang sor saran ni lalang li han pula nang li ke karbiang long arara phan representative lo ha parliament lo nang li si dhorom amen thap nang ji thap nang le ta nang li ki putu nang ya jako nang li longalo ente nang li parliament long people ningje dun det ke dak BJP meeting long nang li ningje ret ke lahelo mo nang li tuma ot ke lahelo ot chot kali nili buka tu legally lo teng bulotang te horen sing be dak lam kaning je ke right platform kali athe alang li lam kaning je nang jia bang ke parliament long si ajara sonda hadak si speaker han punang buke 244 nang PP de nang li lok sabha speaker ta lucifer lo pupu hai nei hoda ako jong si adom dui mala bhai bhe ako lata islam no je bhai mala article 244A nang pipe pulotang te nang li speaker mata constitution karkan punang li ningje hai mate disa la si nono bangke parliament long nono podolang karbiatu
Aron Barim Census of India long Habdunan Ji punang li parlemen long ningjet dun hai nang po jong si hai he pulotang te pini pena penang li NPR penci ono hai he pulotang te lake hala English kitab long do mat di Can a parrot really talk bhai lasi vocek to mahok hak lam ningjet thek mapu lasi abino ade vocek atum ge amining chini ne lo copy si hala auto hedi amining chini ne copy si constitution long ke do ma jakong ke do ma lahai chini ne ladak rong along wang po ka chini ne etum kachali kaveder along dampo lahai pensi palu dampo rar phan thanam pu ako alang ni alang to ne dak pensi challenge lo oran sing bia ke hai phan la pen team kar biang long phan nangli tum da beg isi pinap chenamra constitution thapon hup thate tha Athe BJP tunge constitution thalong le pun hor dokte ke maju ka government le mang da constitution ge sibelu nang tama dom do pote bas ti hum tame ba free distribution tangka do ke BJP tunge schedule nam o tame available ke IPC CRPC Assam Police ek nam bonoi thana moi nal tumta hala administration department men si awareness do thunai DC phan hangon SP do man hangon Street corner so clemon aron mai thipibira awareness clemon de na tu people claim thekre kente lapen islam ki pudam nei dolang sa non alang litum karbiang long arat phan nang kachinek pola ma ke klang rok lu nilisara ke alang like DC ke man tanglo commissioner ke man tanglo principal secretary ke man tanglo alang li DC ke man ahut alang li claim bom alang si ke chini lo je government scheme long ke BJP atom si long choji BJP van vote pipe atom an ke scheme long lepu konal lo ke tok dok koloswa circular long dodo masarang li lepini klar la solam tu ke hedi ni dum dakar biang long wang si la solam nangkar juk thulong plain district long ke nili DC ke do hotame do de hotame hala dak ke party apu thaksi ration card ke ron पार्टी अपू ठाक्सी पार्टी के लांगदाम से रेशन कार्ड के रोन पार्टी के लांगदाम से जॉब कार्ड की पी पार्टी के लांगदाम से असन गवर्नमेंट स्कीम की पी पुगा हदा के थान थे हदा के जॉब ता निंजे जे ति हदा के का दो ये फंदा होमान सी की पीटी प्लेन डिस्ट्रिक्ट इक्वालिटी के लोग मैं आlang ले पुलो के दिसा hala alang le motero sa pulo mati equality before local that po constitution karkana gata onge dake long lia patanta tribal to ma phananta BJP to ma si pichot po alo alam ke do thu hai la na hok weglo ko posi la ke ituma amondol AROSU EM revenue ga do vesi amatonda la ke kilu pusi ilini je mathanan khok po la pen karbiang long siam tuliram long hang ta ningjelo APSLC tum 4 long kacherap to na kam an ke tangka pilong le puselang likan ningje a hok jong si labang solang klang rok pulotang te labang ke tunta je song nang kokibon la si constitution kololong si ke tokma siam tuliram long hang jong si labang solam kan ningje long la pen karbiang long amondol SK atumta angton lo dei lapen sarfan iliar julang ani cheta itum jethan lo karbiang long ke non la son sinai klang lo SK tum la son si kiningje ningkan thongkep jong si latum annual pota fan claim chuthe det plotang te la bang solong lo ki sorkari long lelo pusigi pu alang tum dak number do kesa pata do lasi la solong le kitung ke chijok ta unlupu lasi la so alon kona si tok la lasi ave la ke lasi da constitutional validity bang lang na constitutional ache the la penon ke plan law teng pen paragraph 20 a teng pen 6 schedule long ke tribal hawar pupelu part 1 table ituma abel lang karbiang long district punang declare ro kalima kalang declare lo paragraph 20 abel long jong si law teng pen constitution of teng pen karbiang long district putang dele along le ta karbiang long lo kosan si government long le lage government along le puitung ki pun po na pen islam lang ni evidence do sir long le ave pin pen si mondola tum 1,12 crores american hidia jo kona sigun lo kedo hidia jo kona chondona rong lo kedo labang si non itum karbiang long ara tum han pachinan kokpo latum da illegal ke claim panep nang pola tum banda nili pulo cita buhi ke secretary long sido
Cita bui ke kona lang tunai ke mondol long kali mondol office kali masa. Revenue circle office long si tunai bu. Kalang. Settlement Te kopi po si mondol SK tum la bang solam nang paklang ahede lo. Kacong hudo lo latung ta. Sara bang solam nang liputha. Neli ka chinia teng ke ban lo teng ka chinia teng balil a ho kalam lo. Mondol atum hello la citha pi neta Kirim nangji. Mesen ben ki binang ya phan. La pen alang litum jong si kopine pang bodet pulo tangte latum aphan suspension departmental proceeding lapen latum aphan sakori pen latum aphan pedam jui nei wana ke thi alada anke citha ke bantang lo oposi ko nalo nei do ni tum chini ne pu un e athema DC office along dake council office lo council office along old records room pudo hala daksi old records pura lata pu waram susu po bangali rimbene kopia old kopia bangsi ko natsi pe do malata a list tok tu erdangi la ba hadaksi binangi la pen mom ban englo poning hoke pon nulo seta nangi pulo te hala dak aku langam tu nangi la sinon mondol tu pu citha anomborta da anomborta la etiti pusipu ake aban aprang aban pot ke pavidet pusipu ange avidet lo aprang do ken de po la ke ban englo la ke rak etlu avelo non ke pusi ke thak pusipu la ke la son ke thak amondol do man ke asakori pen dam nai abino Sakori pen crime lo la criminal lo la ke crime lo la ke evidence ke paprai lo La ke nili nono thek long evidence sa. ke paprai lo lake galang lo nep nang bola tumane Ani si helang da council long ke alo tawan tan le thangcho sang ho. Aprang acita long ada kaprek nona pia cita ada a map ka along ala map lo esa. Tres map ubo. Tres map long ke aprang abanong ke bangke kaprek nona ke map prek koson si kelar lo ke. Lata kelar ji puta lo do nei bol ke. do nai la ke asohi do er nai le hada citha long hala pu remarks mana tu do an montoy bo po na tu do hala dak koman mala ke lar ko pia pot ma hala dak tok jir pe na sohi do nai mondo tok po aro sohi do nai hada Lagi sarkala bangke council long salo coba pas nei mo prang. kalang lo Te council long kona lo ke pas la bang rat tuman paklang nei. Rat tum chini nangji. Lapen rat tum han pa chini weg nangji. Lason illegal ka selam tap ka semplu bangke la ke non official si tume kroi krel ke. lape non isthe hormu tum chini nei longle apata ke do tum hanta me jong silason si ke claim ati ho la revenue office tum la towara akung ke do tum han mangke along le apata dosita jong si a percentage 100 am pompe 50% am pipete la compensation pa pompe la son ke thera do mondol tum anke ahem kubek long ta 50% jo thakon dak pala tum Lapen dorma me mala tum government men salary ave lapen isielam la helon mo pen apulo ke ino da mondo la men ni la men mangai pinong ve jongjelu. Ino da mondol atum lan si ke claim lo 1 crore 12 lakhs asopo men si thap tholu. Enge halabang so a joke la so ain phua muni la long le men ave. Hala daga muni ta kali hada rong sorta kali. Koson si labang som ni tangka ka che thablong lok lalang le kaun. We prove do non ta ni tum nong paklang ledu. Lapen isielam ni non sarfan pulo NC area ke pata piune pusipu. Labi kona lolo sarang le patanta. NC area pu NC pata jong isu de plote tuman pata ki pia odoma be botha. NC mane non cadastral di non cadastral area laga patta ke pi ni liga chinia tenge patta ta pi akagos do pe meaning laga survey ke survey nahi anta survey det ofisi patta ke pi laga tum jong si comment tu be si doma la sono bo kala jadi tum kar biang lo bang ke hala survey akam lebo survey akam do sita hedi kar junang ike hala rong asara tum phan nang tum rong asara tum nang mek karapan konat nat along lelo nang tum kipek aram puraki ir nang tum terang hem asor phan kololo aram pukir la si hala so ateng bensi mondol tum wangsi hala bang so along lesi survey nai lapen adak nombor ta la si pinai akaprek si
nang tum lake sorkaria long le apot pura lang litung ki puji on ave ate 6 schedule arloke athema 6 schedule long ki puke aprang pen traditional custom bolo tela Karbi itu majah atung ke lap pisu ke pangria pangdon alaman si traditional custom pu mata nam chatiki seta traditional custom ke la long le ka che bak la hedi la so aron ta traditional custom akit ne bang lo binong ke la aso a custom ateng pen bang rong asar tu ram hok GPS lo mati ketok awi mini ang ho pen si pucot lo mini non ke ketok ta theklo pot ketok penta rong asar tum pinang po seta tok dit le la ke nang patta kali pu pun elo athema alam men ka che kroi chotta la ke lolo pusi lolong ke tok do kalima kala ako mo pen pulo kadi ang deng ping koi long se tok dak loti hala sik sidul ang deng ping koi long tok lo apa part 1 hala ti bulong lang non Karbiang long district punang declare elo India government nunda ko pusilale kapre kalong li puge pulang mati punelo lage tapi ni selam lo non alam ka char julong la song si naik lang ho jai kathar sar kerap do nakam an ke siem tuliram long hang ge pachun pilong le pusi penang raratum chethan sai siar julong de jai kathar sar ke claim ke komara phano claim pidun gente ha Komara phano claim pidun lo bangso Karbiang long ratum nang tumathatha Karbia khe phasi claim pi kalima kalang don nante pilo jai ka thar sar kerap dun ka khinulu mante ha jai ka thar sar kerap dun ka khinulu ma je kisu ngatuman kerap dun ka khinulu ma jai ka thara kaman ke pachun nang ne pachun long le pusi siam tuliram long hang ta kening je lasila bangso lam age Karbiang long ranang tum bisar nang ku kidu kisu ngatuman rap kar tangku kunalo ke tok doke ha EPSL situm rap kartang kunalo ke tok doke lapen EPSL situm aphan ke patata pinang ne puanda klang lu labang ke konasi ke tok do ma ronang tham thek nang posian lake lason alam kaning je ke kitab long ke tok ta do lason alam kaning je ke di kilu dum se kaning je do thek resetum ke amethang ke phan ke jong he seta lake ake no ke claim tilu kaching hon aning dupu lapen ame thang adet along ri aphan kaching hon pe me are chu iltum history le puri ram thek long pu apranda chipidei tang de non latum ke alang tum elected members ang selo chief executive members talo MP MLA ta ame thang tum ang selo ke di opia por la tum raping tum te de laka kaching hon de khelo ke di kaching hon de khe pulo te agyan ka ve tum lo ke agyan ka ve pote kilu tum se agyan ka ve na pen non la bangso forwe len long dei la ansi hearing ke hang lo la ansi corruption ke ong lo kumal lo ke chok che gente EPSL si tum to chok khelo mante puthat to jai sar ituma jai ka thar sar to chok khelo ma je non forwe lo corruption ong re aning wang council lo ke chelat na aning kan ka chelat na kumal lo ke chok che gente la bang solam le nang tuming sai no nang Karbiang lo CMEM IMP IMLA tum people nang tum lam TCPM di paklang haidat legal principi nang ji komat silong len puma kelong nai punang tum people lam tening jai da siam tuliram long hang abang nang li jong si Karbia khe phan jin soduk Karbia khe tum phan cheng honduk pulo tang te a hok pet long len putum hadi pulo tang ka pa chilong le non forwe long labang solam rada phan che than hai lo manang le pinier ni non Karbia tum hearing la anji ka ong lo ani sike nang sike do posar arbitrator posi pupo arbitrator hala bangso pen haidiranta pinianianta tangka pithek thelang jo council tumsa nili phan alu tanang paklang veklo ente kumalo ke chok che kente sar jai ga tharlo ma ke chok che kente ha aku hedi lan chotakali lang hala itung Karbia tum an ke Karbiaron chepe thenang ya jutang ye pe thenang yu puwer ka mati di Karbi khai kang thim bu puwer ka mati di anten ni ke rabdu na bangke hala rong asara tum amik karaphan long le ka chi pi hadi hala ateng si compensation ta long nang ji pusi ni ke pudun la gente ni Karbiaron kar karno mante
Ni karbiaron kapiti apan si nila ke claim nun lobonte. Hala non karbia munit apang benta aram pusi karbia tum aram ametang aram pusi pulo hala ke long nang ji puni ki pudun ke chok lobonte la ke. Cetana ling seta. Ke chok mana la ke karbia tum hana li ka rai lo ke ante ni. Abinawat ke di ho clearly alam ke pudak memu. Abinawat ke BJP tim karbiang long tum ke full stop lo non. Wrong le dam da campaigning da thai ma sia belu. Lapen alang tum kamar tha bang lason lo la aron alam pen kilu tum ban wrong kapori kabeder tum ban ke charli kabeder tum ban lason alam thanam de nang kroi dun ji meni pe. Lula lo karbiang long ara tum non ke. La soram ke nang tu hinang pula ke. La constitution lo se ke tok dak do India adet kopi ko poson lo bang secular bidak secularism lo ke tok pilo ke tok. There is no state religion recognized by the government of India pusi pudel lo. Ajara dhorom manala dake la helo Hindu helo adhorom Muslim helo la helo state adhorom la helo putokte all religion treat us as equally pusi dak tok. Lula lo non ke karbiang long ri so jak. Labang solam ang ke ington melu horen sing beke haita saraphan la dhormo lam ben ki puttor bang enang lington melu ako di lake ako isilam lo constitution ateng pensi ne labang so parliament long MP long ni lipini ke bang lo puselang li semedeng lo people lo entenang li article 25 bo Indian constitution lo article 25 to 28 ente hala soron si MP horen sing beke karkan lo lapen nang lila bang solam chini pa melo mante lapen karkan sota kali lada constitution long kopi ma ke doke nekroi pusi pulo ke constituent assembly long cecak pa melo bang approve pa melo laso arona tengko masik karkan ma lake anti indian lake anti indian pupume horen sing be pange horen sing be pumelo foreigner lo nang lisi posejila lasi la solam mang kaning jeng ton melo lo teng constitution ateng ben ke mohammed hang poseji lagi dah tok tangan lo kente constitution lang pamelo manang itu MP manang ji pudun lo parlemen dun lo ngacok lo lapen isilam non ki pudami bangke MP ke karbiang long le ke donai kali MP ke donai ke parlemen long si hempre galam karbiarara kisung artikel 244 nang wek popolam si kaning je donai dak ili tumasar jai ka thar ke sorsar nang ya apale lang lepan MP kali lapen esonalam dak a protokol sini ne MAC CM MLA to masih sar buke hai ini SP sar judun bom lo are alang inut MP pulote alang lisia ka thelo ka di a protokol teng de member of parliament lo ke alang cicini ne CM masih bang sar bui MLA sar bui are alang in nur MP anda protokol aja kong cicini ne pote kosong no tiara kamera buke kali masadi MP se ka thelo mati isi dolang isi aning olak thai tamen straight mane direct question to horen sing be alang li inut MP pulotang te hala ang ho bangke la gutkha ke cho bangke di ho pe kom pijum nei la aspi tin tame gutkha ngom lagi chobai hala pes long damta lagi inut a odloma la penisialam punai dolang uruno do scheme ration cards scheme pua panisialong media long klang lo tuliram rong hang ke hai jong si karbia khe aphan ka ching hon pulotang de people si hala bang so ili tuman angjira tumi pola bang solam ningje nang koke kupia pola rare long ningje nang koke jong si nang likhe ka ching hon pulotang de hala tum ningje jok plot nahi hala tum alam baklang jok plot nahi kupia pola te alam eklang ke nang li si ke ja ke chok ke nang li vokars tumhan ke than ke he nolam ke thana jok si pini labang solam eklang lo nang li jong si mesena noles pi ahok alam than aron alam than ke ka cheng hon alam than pusonte labang solam ili tum angjir aniet tum labang solam paklang ke de polo lapen esondolang Hurkimo itu ingcap eta memorandum ki pidam ke hawaldar bhania abibon Nahok Political a history a background in chap lapta pirthe thakna hoktawe vololong na velolo pirthelong ke ilu nai adera tumta hawaldar bhanke lake memorandum e pidam dile heglong we lage
Ilitum dadak kata pipi jadi constable bang itu pipi dah magistrate dari deng sih itu pipi ke mati Sia bisa pasti bikin bisa dari mana Sia bisa sih andhab Delhi dam sih bang national TV itu mang no si Hawildar bang si memorandum kipi Indonesia MP ada kok ai kipu ke 144 do are 144 do sita MP ke mati 144 do pulete bang pho cái đầm chồng long cái cái là bang pho cái ai đầm lang li bang pho baru nang ne bang cái thom bang hini public leader pon non ha prime minister ba home minister long dam non he MP phan ko pilo kapilut long le nah cuman ke law and order dam ton ke tu telis open tisa open lo ke la kacini ne pulote ako CRPC channel nu tha bose than na ko kore la pen isilam no sa kali ne li ma tha ke CRPC na nang ni di la so la ba kacini kali la 144 long ko mama si dam long ma unlawful assembly kali mati ala inulin bahini bat ke bang pho pe na ke ong atum si unlawful assembly puji ala disperse ji magistrate atum DC atum dap lungun ji ala ini bet kita me kona 144 se da ke lagu pumati lalo lapen isia question action ring ridoyo Delhi along si donang ji MP ke arpu chichini ne ma MP ke aja kong chichini ne ahok alam lo ke rat pen action ring rilo ahok alam lo lasimo pen pulo itum sonthom hormu chini nei legislative executive judiciary sonthom lasi non asonson ala ngabangke ki pudunang po 244A is already enshrined in the constitution therefore honorable speaker as soon as possible this article 244A must implement usut pubang tagali must implement especially for Karbi Anglong and Dimasa Pusalang Pudunai Adema like 1969 pensi labangso India a constitution are loke jok dun loke aja kong nai piloke 1969 pen penengan ke 2023 an loyo anajir giding ke aning thi nai si thi dun si odak si aning check sining je 54 years lo half century padel hai no na bangke hada kaning je tu naya lam ke ningje dun de si dakna ningje po lapen ice piece arjunang ma Jia kathar phan sor salong lete a meeting masih jutek thik pule pudet ame BJP mane lapen isilam ang ke CM Tuliram long hang ta kiri ke pasorsar ke MP masih pasorsar tane keto ya bang ke mastermind ke CM Tuliram long hang puke chini athe CM Tuliram long hang chini ke MP Horensing bega portfolio hala aja kong chini ne ke thana ning na chok mo paning je po unti la tiket ke long hang tung bujin ni CM Tuliram long hang nang li unan re ke cikrong sita EPSL si tu ke chini nang si ke toy nang le ning je noi ko besang ho kusi nang li si ke toy nang li le Tuliram long hang pan ke toy ke bongo sena tu Karbi Anglong bongo sena ako bongo sena pen do tulang hola Himonto Biswa Sharma fanda RSS tum sika pakan la bangke chini RSS ta tribal RSS tum kali ala kici RSS bamun dumang kalang Brahmin tumang sika pakan lasi lahaya lamang ke CM Tuliram long hang sita ako isilam non muher lang ni theglo West Karbi Anglong Sport Association Day Adoan avienta MLA MP atum asim atum a family ata cerai junchula ende sport of hanji song poma article 244 hanji song pona liputha teron sangoma ajat tame aprangsi ke important ke pike constitution law was important pina moben pulo kadi constitution is the source of all boleh tum pudam dena Constitution bensi ilitum Warsai kelong lo Jakong kelong lo non lahai stadium ilitum Jakong cebar bom lo tadi bongo sena tum si football lo mathuro ida kelong lo dei stadium kita la hotel ke cerai lu hotel ke bang si kamenes mudang dak don Hambi hotel pa hadi lapen isilam dak nang lifani li akonar sudat po MP Horensing de ke dak secretary president ke chodunang iba ke claim dunai agenang sot kali ili tum Karbi Anglong arab amulu gajak kong kipi ke